Caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. December ni 30 nikhat nihin i Baibal relnak Johan 20 a ngan pahnih a hme 18 in 21 tiang. Ka dawtmi ka fale hna, caan donghnak cu atu hi a si. Khrih ral kha a ra lio tiah nan theih i atu ah hin Khrih ral tampi an hung chuak cang. Cucaah cun caan donghnak cu atu hi a si cang ti kha kan hngalh. Hi hna hi kan bu chungmi ngaingai an rak si bal lo. Cucaah a kan chuahtaknak cu a si. Kan bu chungmi ngaingai kha rak si hna sehlaw cu kan sinah hin an um peng ve ko hnga. Annih cu pakhat hmanh kan bu chungmi ngaingai an rak si lo ti kha a fian nakhnga annih nih khan an kan chuahtak. Sihmanhsehlaw nannih cu Khrih nih Thiang Thlarau kha an toih hna caah nan dihlak in biatak kha nan hngalh. Cucaah nan sinin ca ka ṭial hi biatak kha nan hngalh lo caah si loin biatak kha nan hngalh ca le biatak chungin lihbia a chuah bal lo ca tu ah khan a si. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Johan a ngan pakhat, a hme pakhat in 18 tiang, a biatlangpi nunnak bia. Vawlei hi ser a rak si hlanah bia cu a rak um cang. Cu bia cu Pathian sinah a rak um i cu bia cu Pathian a si. A hramthawk tein bia cu Pathian he cun an umṭi. Pathian nih zeizong vialte hi cu bia thawng cun a ser hna i bia thawng loin sermi zeihmanh an um lo. Bia cu nunnak hram a si i cu nunnak nih cun minung kha ceunak a pek hna. Ceunak cu muihnak lakah khan a ceu i muihnak nih khan zeitikhmanh ah a mit bal lo. Pathian nih a lamkaltu Johan kha a run thlah i Johan nih cun cumi kha ceunak kong cu a chimh hna. Mi vialte nih cu kong cu an theih i an zumh nakhnga annih chimh awk i a rat cu a si. Amah cu ceunak cu a si lo, ceunak kong chim i a rami tu cu a si. Ceunak taktak cu vawleicung ah a ra i mi vialte a ceuhtu ceunak kha a si. Cu caan ah cun bia cu vawlei ah hin a rak um ko. Amah thawngin Pathian nih vawlei hi a rak ser. Sihmanhsehlaw vawlei nih khan amah cu a rak hngal lo. Amah ram a simi ah khan a ra nain amah mi ciacia nih khan an rak cohlang duh lo. Asinain tlawmpal nih cun an rak cohlan i an rak zumh i cu hna cu Pathian fa cannak nawl kha a pek hna. Pathian fa an can cu minung phung ningin a si lo, vawleicung i hrinsor ningin a si lo, Pathian hrimhrim kha an Pa cu a si. Bia cu minung ah a cang i kan lakah khua a rung sa. A sunparnak cu kan hun hmuh i vel le biatak in a khat. Cu sunparnak cu Pa nih a Fapa ngeihchunte lawnglawng a pekmi sunparnak phun kha a si. Johan nih amah kong a rak chim i, Amah cu ka hnu in a rami a si, sihmanhsehlaw ka chuah hlan in a rak um cangmi a si caah keimah nakin a ngan deuh, tiah a rak in chimmi hna kha amah hi a si, tiah a au. A liam in a liammi a velchum cun thluachuahnak kha pakhat hnu pakhat a kan pek lengmang. Pathian nih phungbia cu Moses thawng khan a kan pek, sihmanhsehlaw vel le biatak cu Khrih Jesuh thawng khan a ra. Ahohmanh nih Pathian cu an hmu bal lo, sihmanhsehlaw Pathian Fapa bel nih Pathian cu mi hna kha a hngalhter hna. Cu Fapa cu Pathian Fapa ngeihchun, a Pa ṭang cung i aa pommi kha a si. Bawipa thawngṭha bia a si. Atu cu Lai Nunphung philh lo ding timi program kan ngeihnak caan a si rih lai. Lai nunphung cheukhat sunparnak hlanlio Laimi bawilam Hrangtiam AERTD. kum 2005 ṭialmi cauk chungin lakmi a si. Siachunh awk caah dotlami sia a hau. Dotla timi cu tilim fa a si. A cal a de lomi, a pumpuluk in a nak cikcekmi a si. Lai lei zanriah ei khim in mi an i ko i mi an tling pah cang ti khin zudin le lamkui an tuah colh. Minuar an um ahcun an rem hmasa hna. Inn tual chaklei kam deuh ah hren loin hri in an tlaih bu in li le cantiang in an kah. Siahri tlaitu cu siachuntu pa i phun dirh lei in a nautatmi nih tlaih phung a si lo. Anmah tawngtham khotu pawl lawng nih siahri cu tlaih phung a si. Cucaah Lai khat ah mi an har deuh ahcun khual an cingla le an sawmrelmi mithiang kha an rawih tawn hna. Li le cantiang in an kah tikah a onh ahcun a kaptu pa chantawinak a si tiah an rak i ngiat tawn. Sia an thah hlan deuh i thla an cam khawh in an rak tuah ciami changvut dilkua kha sia cu an tuh. Cu hnu ah li le cantiang in cun an kah. Siachun hna chung caah varlung ah a chungchin tlingte he a dang tein an chumh. A hmin tikah Kho thlaban tangah thlacam tiphulnak an tuah dih in an theh hnu ah rawl cu an ei. Cu hnu lawngah mizapi kha rawl an dangh hna. Thaithawh zanlei ah voihnih ei a si. A leng i mi an hlehmi hna cu nifar kha a liang an pek hna i an pule kha a phui an pek hna i kawi kha a hrak an pek. A tufa le an pule pinah kawi zong nih zupu pu khat cio an thlawmh hna i hi lio caan hi putu i dawtnak le kawifa i dawtnak an langhternak caan a si caah an i nuam ngaingai. Cuticun zankhat le nikhat hlasak le lamkuinak in caan an hmang. Zan hnihnak zapi ṭio hnu ah arnak in an kilh i zan ah ei loin a thaizing nichuah hlan dei viva ah an ei. Bawite bawi. Bawi ai timmi pa nih aa timhlamh kha khuami zapi nih an hngalh dih hnu ah bawi forh timi cu tuah a si. Chunthahnak inn pakhatkhat in nungak tlangval rual nih a bawi dingmi pa inn ah khuang le saki he zan ah an va fanh hna. A biana ah a bawi dingmi pa min kha Thang Ṭhio va si sehlaw nungak tlangval pawl an aumi aw cu Thang Ṭio bawi law bawi law tiah an aukhuan pah in an fuh hna. An rak thanh ciami a si caah an au an theih cangka in a bawi dingmi pa nih a ruava li le cantiang bawm kha ai chuah. An nu nih bukbau ai phurh i kal an i tim. Nungak tlangval pawl nih kal hlah u, kal hlah u tiah an tlaih hna i an thil kha an chiahter ṭhan hna. Nungak tlangval pawl kha zu an dah hna, vok an thah hna i zan khuadei an i nuam. Bawi ni. Bawite bawi hi nili a si. A nikhatnak ah tlangzam tuk ni, a nihnihnak ah sareu ni, a nithumnak ah lam ni le a nilinak ah cawngtin khah ni an si. Tlangzam tuk ni. Hi ni ah hin sia na an thahmi kha a khuapi tein tlang an zam. Hi ni thawk in zudin le lamkui kha an thawk. Tlangzam zan ah hin an nifar nih vok thau sum nga nak hme lomi arsa an thah hna i sasir zong an ser. Hi zan hi an nifar nih an ṭa le an pa upatnak an langhternak caan ṭha bik a si. Sareu ni. Sareu ni ah hin vok thau pahnih thah a si. A ngan deuhmi sumruk hrawng kha bawireu ah an can i a hme deuhmi sumnga hrawng kha chiareu ah an tuah. Bawireu an timi kha bawite a bawi ciami lawng nih ei le hleh a si. Bawireu zu zong a thaw bikmi an dahpiak hna. Cu ni ah cun a bawi ciami le mizapi sawsawh a bawi bal lomi pawl thleidannak a langh ni a si. Bawite a bawi ciami nih an va zun mei, sum ṭhawng mei an i tonh. Ṭhutnak hmanh zapi sin ṭhutter loin a dang tein hmun sang deuh ah an ṭhutter hna. An rak bawi hringhran ko. Lam ni. Hi ni ah hin an pule zong an nifar zong an lungtlin lonak an langhter ni a si i duhlonak langhter ni sandah piah ni a si. Cu a nuarmi an um ahcun heh tiah remh ni a si. Tuan i an remh khawh hna ahcun tuan ah laam cu thawk a si. A rem a harmi hna an um ahcun zanlei tlaipi hna ah laam cu thawk a si. Mi an rem khawh hnu in zanchunh kha an thah. Sia kha changvut an tuh i thlacam tiphul hnu ah li le cantiang in an kah. Sia cu a pa a si lai i dotlami a si lai. A ki zapeinak sau deuh. deuh te a si. Kut khihnak caan zong hman khawh a si. Siahri tlaitu cu mithiang le mithiam lawng nih tlaih phung a si. Zanchunh a thih hnu ah carcang biak ah an kal. Carcang timi cu khua pawng, rikung asiloah lungtumpi umnak hmun ṭha pakhatkhat a si. A bawimi paoh nih cuka ahcun va biaknak hmun a si. Carcang biak ni laam ni ahcun an nupi kha a sam an phiar. Samphiar zu zongah a thaw bikmi an i ring. Samphiar ni ahcun nifar nih zureu an i ring i samphiartu pawl kha an dinh hna. Samphiar khawh hnu ah lukhimh he, ṭhihni he, ṭhiṭial rual he, ngun khikhiang he an nu kha an thuamh. Anmah chung a tawngtham khotu hna chungin nungak note kha kutke ṭem ciami arhli senpi nurel in an phurhter. Mah kha derel phur an ti. An pa cu biarpi aa kaih, cawngnak puan aa eih, bawngpi ai dirh i li le cantiang he aa thuam. Cu hnu in khuang le dar he darchawn he an pok i mizapi nih carcang biak ah an zulh hna. An phak tikah rikung asiloah lungtumpi cu an hel i an laam. An tlun lai ah an nu kha a kehlei kut hmang in ngun khikhiang in arhli sen cu a thahter. An tlun hnu khuamuih tiang vanpar cu an hel i an laam ṭhan. Cu dih in vokthau khuatla kha siahri tlaitu pawl nih khan an tlaih i a bawimi pa nih thlacam tiphul hnu ah a thah. Khakha khuangkung thah an ti. Cu hnu lawngah laamnak i an hmanmi thilthuam vialte kha an fim. Aa nuammi pawl cu khuang le saki he zankhua an dei. Chawngtin khah ni. Chawngtin khah ni hi a donghnak ni a si i zanchunh sa le khuangkung thah ni voksa kha ei ni a si. Sathah zong a um ti lo i eidin le nuamhhnaih sawsawh a si ko cang. Bawi chung i an thahmi sa lakah a lung le a la pawl kha bawikun ulhnak ah an hman. Chawngtin khah ni a thaizing in bawikun ulh aa thawk. Pa ngakchia pawl kha vapel le rapchiah an fial hna i kha hna chaihmi le awhmi zu le va hna kha an phaw an hawh hna hnuah an ṭhit ṭhan i favai an rawn i an phih ṭhan. Cu hnu ah vanpar ah a rualrual in an thlai hna. Va lakah a tlam a tlintertu cem cu chimbuh, cinhrang, thliahhniar le vazun hna an si. Upa pawl nih vanpar ke velchum in hnaikhiah cehcheu kha zun in an ṭawn i an kulh. Mah kha kawmkulh an ti. Bawikun ulh cu ni 15 tiang a si. Bawikun ulh chung cu khualtlawn, lamlit le rianhrang ṭuan lo phung a si. Cakei fim, safim. Cakei fim hi nithum chung tuah a si. A nikhatnak ah salu lak ni, a nihnihnak ah thengphan ni le a nithumnak ah laam ni a si. Salu lak ni. Hi ni ah hin cakei lu an rak chiahnak khan an lak i khuang le dar he bual ah an kalpi. Bual an phak tikah cakei luro kha rikung ah an thlai, an bah. Cakei fimtu pa kha saluro cu an kahter i amah nih a kah, nu nih a kah an ti i a sam kha a hnulei ah an leh hnuah inn ah an tlunpi. Inn cungah kaiter loin ṭumbut ah pher an korpiak i cuka ah cun an riahter. Salu lak ni ah hin thah awk sa cu an thah dih. Na, sia an thah i vok cu nu caah thau khat, pa caah thau khat an thah. A zat lo ahcun an thah chap. Thengphan ni. Hi ni ah hin hnaikiah cehcheu kai awk ṭha tein zau nawn tein an donh i zun in fek tein an ṭawn. Zudin, laam le hlasak tu cu amah le a sining tein inn ahcun anmah nuamh in an i nuam. Laam ni. Laam ni ahcun samphiar a si i samphiartu pawl caah zuthaw bik kha an nifar nih an i rin. Zupu he zureu he samphiar pawl kha an dinh pah hna. An pa he an nu he ṭhihni an fenh veve hna. An pa cu angkirang circer te bansau an hrukter. Lathlur an putter i a hnge te ah an thlaih. An nu cu lukhimh he maimawkor he ṭhiṭial rual he ngun khikhiang he an thuamh. Cu hnu ah inn in an pawhpi hna i khuang le dar he nu he pa he tar he no he an zulh thluahmah hna i bual ah an kal. Changvut dilkua an i ken. An hel dingmi rikungpi hram ah lungpher an rak phah cia. Rikung an hel pah cun an laam i hel khat a tlin paoh ah Cakei fimtu pa nih khan changvut dil khat cu lungpher cungah a chiah i ṭheng cungah cun a laam. A laam pah in cakei mitkuak kha lathlur fung khan a sawh. Changvut dilkua a dih hlan chung laam a si. Changvut a dih tiang cakei mitkuak voikua a sawh tinak a si. Kha chungah khan nungak tlangval pawl cu khuang le saki he heh tiah bual ahcun an rak laam ve ko. Cu dih cun inn lei ah an dihlak tein khuang le dar he an kir i nungak tlangval pawl cu heh law heh tiah an laam cu an peh colh ko. An nu le an pa cu thuam kha an chiahter hna. An pa tu cu a thar in lupawngpi ai dirh, biarpi ai keih, congnak puan aa soihnawt, phaw le naam ai lak i tual ah a laam. Khakha kaiter an ti. Cakei luphum awkah an pa cu khuang le dar he khuamui lai hrawng ah bual tiang an zulh. Cakei lu a kalpi lio ah pa ngakchia pawl nih thing le lung he kawmfo in an i chehter. Cakei lu a va phum chung vialte bual ahcun khuangdar cu an chaih peng. A phum dih in inn lei ah an kirpi. Khatikhan nungak tlangval pawl cu Ṭio zat tiang an laam i an i nuam. Bawipa mithmai kan si hi a sunglawi tuk ee. Zeihmanh ngei lo sihmanhseh, zeizong te ngeitu kan si. Hallelujah, van siangpahrang fa kan si. Nauta kan si lo, thisen cawkmi kan si. Hi lei ah um an si, hi lei mi kan si lo. Sui le lungvar phuntin ṭamhmi van khuapi fa kan si. Kan Pa umnak van khuapi dawh van in kalmi kan si. Lei ah harsa phunking tong ko hmanhseh, lei harnak tei khawh lo run thar ngeitu kan si. Kan ruahchannak cu vawlei a si lo van ah a si. Hallelujah, van siangpahrang fa kan si. Mi nauta kan si lo, thisen cawkmi kan si. Hi lei ah um kan si, hi lei mi kan si lo. Sui le lungvar phuntin tampi van khuapi fa kan si. Kan pa umnak van khuapi dawh van in kalmi kan si. Lei ah sersan zomtai tong ko hmanhseh, a poi lo, an theithiam lo, vawlei mi cun kan sining hngal hna sehlaw, an kan sersan ngam hnga lo. Hallelujah, van siangpahrang fa kan si. Mi nauta kan si lo, thisen cawkmi kan si. Hi lei ah um an si, hi lei mi kan si lo. Sui le lungvar phuntin ṭamhmi van khuapi fa kan si. Kan pa umnak van khuapi dawh van in kalmi kan si. Hallelujah, van siangpahrang fa kan si. Khuaruahhar ngun phanat le tuanbia dangdang hna cauk chungin tikulh i a ummi hna tuanbia ngai cio hna u sih. Rili laifangpi ah hin tikulh pahnih a rak um. Atu ahcun ahohmanh an um ti lo. Pakhat a min ah Istia ti a si i a dang pakhat a min ah Wistia ti a si. Istia ahcun tlang tampi a um i lung in a khat. Wistia cu hmunrawn a si i tlang a um bal lo. Hlanlio ahcun hi tikulh hna ah hin mi an rak um. Istia tikulh i a ummi hna cu Istians an ti hna i Wistia i a ummi hna cu Wistians an ti hna. Istian mi hna cu an ṭhawng. An vawlei cu lung cun khatkaw sui le ngun le thir hna kha an chuak. Mah thilri hna hin thil tampi an ser i Wistian mi hna sinah khan an zuar. An tupi chung i a ummi thing in tinbaw tampi kha an ser. Cun thilpuan zong kha an ser fawn. Wistian mi hna nih cun caw tampi kha an zuat hna i ei awk thilri tampi kha an cin. Cu an cinmi thil hna le caw hna kha Istian mi hna sinah khan an zuar. Istian mi hna sinah khan tinbaw an cawk. Cu tinbaw cun thil kha an kuat hna. Tinbaw in ngatlaih zongah khan an kal. Wistian mi hna le Istian mi hna cu an i nuam ngai hna. Rawl ei awk a za in an ngeih i tangka zong a za in an ngeih cio hna. An zaw bal hna lo. Cun an fale caah sianginn ṭha ngaimi an ngei fawn. Tikulh pakhat le pakhat an i bawm. Wistian mi hna nih thil cawk an duhmi paoh kha Istian mi hna sinah an cawk. Istian mi hna zong nih Wistian mi hna sinah rawl kha an cawk ve. Zeicahtiah thlai kha an cing kho lo. Cun caw zong kha an tikulh cu lung in a khah caah an zua kho lo. Kum tampi cu dai tein an um hna. Cun nikhat cu siangpahrang bong an timi Istia miṭhawngpa nih a mifim kha a pumh hna i hitin a ti: Caw man a kai tuk, hi Wistian mi hna nih a man tam tuk an ka lak, tiah a ti. Hitin an leh: Siangpahrang bawipa, a hmaan ko. Asinain Wistian mi hna nih kan caw an zaw dih an ti, tampi zong an thi i a tangmi hna kha man fak deuh ngaiin an zuar hna, tiah an ti ve. Siangpahrang bawipa nih, vei, tiah a vun ti hna. Nan chimmi cu a hmaan ko, asinain zeiruang ah dah kan cawk ti kun hna lai? An tikulh ah hmun bite pakhat kha caw hna u sih law kanmah tein caw zua ve hna u sih, tiah a hun ti ṭhan. An kan zorh duh pek lai lo, mifim pakhat pa nih a vun ti. Asiloah vung kal u sih law vung i lak ko u sih ca, tiah a vun leh ṭhan. Tinbaw ṭhaṭha pei kan ngeih ko cu, kan kal lai i kan doh hna lai, tiah a vun ti hoi. Cu a si caah Istian mi hna cu raldoh kha an i tim cang. Wistian mi hna sinah khan rawl tampi an cawk i ṭha tein an chiah, an kilkawi. Wistian mi hna nih hi kong hi zeihmanh an thei lo. Cu a si caah an timhlamhnak kha a ngaih in an ngei lo. Thil kha tlamtling a si tikah Istian i Istian an siangpahrang King Bong nih Wistian i an siangpahrang King Hu sinah khan ca a kuat. Mah hi a cakuat cu a si. Dear Hu, na caw man a fak tuk, na tikulh zong a cheu tluk cawk kan in duh. Zeicahtiah kan kanmah tein cawzuat kan duh. Zeizat dah na hauh lai? Bong, tiah a ti. Zarhkhat hnuah a phi a ra. A lehnak a phi cu mah hi a si. Dear Bong, a si kho lai lo. Hu siangpahrang Bong cu hi ca a rel tikah a thin a hung ngaingai. A mifim pawl kha a auh ṭhan hna i hitin a ti hna. Atu cu kan doh cang hna lai, zeicahtiah kan halmi hna an ram kha an kan pe siang lo. Cu a si caah kan kal lai i an tikulh dihlak in kan lak lai, a ti hna. Mifim mi hna nih hitin an ti ve: King Hu siangpahrang kha kan thah lai i King Bong siangpahrang nih tikulh a pahnih in a uk lai, an ti. Cutikah mi vialte kha an tli i raldohnak hla kha an sa pah. Siangpahrang pa nih tinbaw kha ralring tein a umter hna. Cutikah raldo dingmi pawl nih an tinbaw kha Wistia lei ah an mawngh. Wistia mi hna nih Istia i a rami tinbaw ralkap khat tein an um kha an hmuh tikah an khuaruah a har tuk. Cucaah rianrang tein Istria ralkap doh awkah an tli ve. Caan saupi i dohnak a um. Cutikah Istrian mi hna nih rianrang tein an tei hna lai timi kha a rak si lo. Wistia mi hna zong nih khan ralṭha ngaiin an rak doh ve hna. Chunnitlak an i tu i an kap hnih in mi tampi an thi. Ni a hung tlak in i dohnak kha an ngol. Hi zong ah hin an i dohnak cu a dih rih lo. Asinain Wistia mi hna cu dinh kha an duh. Cu lioah cun King Bong nih Istria ah ralkap tampi kha cah a duh ṭhan. Zeicahtiah a mi hna tampi an thi i ka sung sual lai ti a phang. Istria i pa vialte kha a cah hna i raldoh kha a fial hna. Tarlawng kha khua ah a chiah hna. Ni tlawmte hnuah Istria in mi tampi kha tinbaw in an ra. Nu hna le ngakchia hna le patar lawng kha an kaltak hna. Cun raldoh an thawk ṭhan. Tutan ahcun fakpi in an i doh hna kaw Wistia pawl cu an sung. An siangpahrang King Hu kha a thi. King Bong siangpahrang pa zong kha hma an hmuah i a thaizing ah a thi ve. Wistia mi hna cu tlawmte lawng an tang cang, zeicahtiah nu hna hmanh nih khan pa kha an bawmh hna. Istria mi hna cu Istria ah khan an kal ve cang. Anmah zong mi tam tuk an thi ve. Istria mi hna nih khan Wistian mi hna nih rawl an kan kuat lai tiah an hngak ko. Asinain Wistian mi hna nih khan an caw tam tuk an thah, an lo hna zong kha ral i doh lioah duah a si i a kaang dih. Cucaah rawl zeihmanh a tang ti lo. Cucaah zeihmanh kuat awk a um lo. Cu lengah minung an tlawm tuk cang i Istian mi hna sinah kuat awk rawl kha an khong kho ti lo i an zuar kho fawn ti lo. Cutikah Istian mi hna cu rawl loin thih an i zal cang. A hnu bik ah cun Wistia ah kan kal lai i rawl kung kan cing lai ti a si cang. A pakhatnak ah Wistia i a tangmi minung hna kha an thah dih hna i thlaicin le cawzuat kha an i zuam. Asinain thil sining an hngal lo. Thlai an cinmi zong a kheu lo i caw hna zong kha an thi fawn. Cun amah zong rawl ei awk a za in a um lo tikah an zaw dih. Pa hna cu tlawmte lawng an tang cang caah mino tlangval hna nih upa a simi hna an fanu le ṭhit awkah an za ti lo. Cu a si caah nauchuak an tlawm tuk. Mi tampi an thi. Cu a si caah Istia mi hna cu an tlawm chin lengmang. Kum tlawmpal te hnuah Istia mi hna cu an thi dih. Curuangah an tikulh cu thetse rawn ah an i cang. Kingbong siangpahrang nih khan ral rak tho hlah, ral rak tho hlah selaw cu tikulh hna ah cun mi hna nih nuam ngaiin khua an sa hnga. Cu a si caah ral thawh i doh hi cu thil ṭhalo taktak a si. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zate.